Allahu, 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 Allah, Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappangngaja'na toriolota lao ridi makkeda, "E ana, cukukko ri tanae, tangnga'i ro ri tanae, naweddikko mupassadia alemu." Hai anakku, tatap dan pandanglah itu tanah, sehingga engkau bisa memahami apa yang akan engkau persiapkan. Bettuanna ada, jamaah dimuliakan Allah, mappangngajai toriolota lao ridi ana'na, makkeda sibole-boleki idi mattangngaki iyarega cukukki lao ri tanae, sarekkuammengngi isadari aleta makkeda ternyata idi assaletta pole tanae, napaggangkanna ilemme metokki iyarega hancuru buru metokki ri laleng tanae. Sehingga jamaah dimuliakan Allah, naweddingngi aleta nammasiki Puang Allah Ta'ala. Makkeddanna Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, napannessakki assaleng ancajingetta. "Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin." Majeppu idi rupa tauwe napancajiwi Puang Allah Ta'ala pole ri tanae. Jamaah dimuliakan Allah, bettuanna ada, ala siaga egana tau makkokkoro najampaiwi alena, iyarega naperhatikangngi tubuh kassara'nami bawang. Dia hanya memperhatikan jasmaninya saja. Setiap hari diperhatikan, dirawat, diberikan nutrisi, diberikan makanan, napiarai tubuh kassara'na. Padahal de'na sadari, yero jasmanita, iyarega tubuh kassara'ta faggangkanna ilemme'i, iyarega natenre'i tana, ataukah buru hancuri ri laleng tana. Makkeddanna Puang Allah Ta'ala napannessaki dalam Al-Quran surah Taha ayat yang ke-55, "Minha khalaqnakum," majeppu iko poleko ri tanae, "wa fiha nu'idukum," faggangkanna ilemme'ko lesu mutokko ri tanae, "wa minha nukhrijukum taratan ukhra," seddi wettu matti ripatokkoko paimeng pole ri tanae. Oleh karena itu, jamaah dimuliakan Allah, sadari bahwa kita ini berasal dari tanah dan sekarang ini kita hadir berdiri menginjak tanah dan satu waktu kita akan masuk terkubur di dalam tanah, bahkan hancur di dalam tanah. Dan satu waktu Allah Subhanahu wa Ta'ala bangkitkan kita lagi dari tanah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, mappangngajai toriolota lao ridi ana'na makkeda, "E ana, tangngai tu tubuh kassara'e, naweddikko engkai misseng alemu. Hai anakku, lihat itu jasmanimu, sehingga dengan sendirinya engkau memahami siapa dirimu." Bettuanna ada, jamaah dimuliakan Allah, naparengngerangiki toriolota, napangajariki toriolota makkeda, attangngai tubuh kassara'ta riolo mai, ri wettutta messu mita tajang, de'gaga pakaian, tidak ada sehelai benang pun yang kita bawa. Riolo mai, ri wettutta messu mita tajang, rijajiakki ri indo'ta, kita dalam kondisi lemah. Tomatoattawi matu paggangkanna malakki salimu. Tomatoatta matu piaraki nasaba izin dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pammasena Puang Allah Ta'ala, naweddikki dari bayi menjadi anak-anak, anak-anak menjadi dewasa, dewasa menjadi tua. Nekke jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, pappangngaja'na toriolota makkeda, tangngai tubuh kassara'mu, makkeda iyetu tubuh kassara'mu tidak selamanya akan kuat. Satu waktu akan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan lemahkan jasmani kita. Yero tubuh kassara'ta faggangkanna namu maga bateta tette mute faggangkanna malemma. Maksudnya apa? Sarekkuammengngi engkai aleta memanfaatkan, ifakkeguna memeng sibawa madeceng wettu nawerekki Puang Allah Ta'ala. Iyarega ifakkeguna memeng sibawa madeceng acengkeretta, kehidupan kita di alam dunia, sarekkuammengngi engkai aleta ifassadia sebelum nafoleki yasengnge alemmang, yaitu yang namanya kematian. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerekki najellokekki laleng madeceng, laleng malempu, sarekkuammengngi pappasenna iyarega pappangngaja'na toriolota, naweddingngi mattama ri laleng akkaletta, naweddingngi bettu ri laleng atitta, sarekkuammengngi ifafole ipaddupai dalam amal-amal ibadah dalam keseharian kita. Nawedding insya Allah ripapole iyarega yappunnai pammasena nennia addampengenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau punnaiwi pammase nennia addampengenna Puang Allah Ta'ala, insya Allah malomoi koritu, de'gaga halanganna matti mattama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin.